wedi ddysgu bod geiriau cas yn feddwl mwy na da ni feddwl. Mae pob plentyn yn wahanol. Ni'n meddwl dylsa geiriau fel ei cael ei ddefnyddio fatha joke na offence, achos diolch yn barchus iawn. Dysgu sut i parchu mwy o pobl, dod y ffrindiau efo nhw'n wneud y gweithgaredda yma, gwrando ar ein gilydd. Dysgu meddwl am pethau mwy cyn i ni wneud o. Bod yn mwy hyderus. Dwi'n meddwl bod yn bwysig, hynod bwysig i disgyblion cael cyfle i siarad am y teimladau. Teimladau, cymryd ystyried teimladau plant eraill. Mae'n hynod bwysig o gwahanol ffyrdd lle maen nhw'n medru trafod gwahanol fatha o deimladau efo'i gilydd ac efo pobl eraill os yw beth yn poeni nhw.